Assalamu alaikum. Beggúnottú kúci óito mone hoór, kúcit tákito mone hoór, kúcit foóñsito mone hoór. Ibnul Qayyim rahimahullah ibá kitab ibá mazé Al-Wabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalimit Tayyib kitab ibá mazé hoódde Allar bondar kúcir hoódde unuwan tinnán amor asé. Ki ki? Hoódde Allaye niyamot dile cúkuriya goré, ibtila goille sobor goré, gunát foijjé dé óile istigfar goré. Cúkuriya, sobor, istigfar. Keéngorí óre en hoilé, cúkuriya óilde tinnán rukun asé. Ibnul Qayyim hoódde kitab ibár mazé hoódde cúkuriyar hoódde tinnán rukun asé. Ki ki? Hoódde bútore bútore yián eteraf gorá foribó dé, yián Allar niyamot, Allaye diyé dé. Ar ekkán dé ki, niyamotor hodún asar dahá zon bondaroré yián Allaye fosón goré. Tahaddus bin ni'ma hoódde, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis asé dé, éndilla hoódde dé, hádisor mazé aiccé dé, innallaha yuhibbu an yura athara ni'matihi ala abdihi. Bondaroré Allar niyamotor asar hoódde dahá zon yián Allaye fosón goré. Yián ekkán, ar ekkán dé ki, Allah razi óde éndilla éndilla rastar mazé hóros gorór niyamotín. Iín óilde ki cúkuriyar tinnán rukun. Ekkán óilde ki eteraf gorón bútore bútore. Dusára gán óilde ki niyamotor asar dahá zon insánor uore, niyamot loiyóre uggúa tahaddus hoóde, eibar bútore niyamotor asar dahá zon. Ar ekkán dé ki Allar rastat, Allah razi óde éndilla rastar mazé hósa gorón e niyamotín. Toi ibtila, yián to cúkuriyar gán. Toi ibtila goille sobor keéngori goríbo? Hoódde tinnán ham loiyóre. No tottora foribó, ekká ekká gal yiánor basa raká foribó, cókuwa no diya foribó. Ar ekkán dé ki, tin lombor ham óilde ki, hoódde ar thenínnoré hoódde gunáttu basa rakón. Keéngori en hoilé, ibtila ekkán foijjé dé óile, Allah ekkán ibtila goijjé dé óile keéngori hodúne matá dhebalot mare, thene ekká ekká lati mari, ar hodúne keéngori nizor nize éndilla halak ma fala zam mariyóre nizor zindigi fura fala, éndilla ar hodúne oñriyóre muk eñra fala, bazu tazu façi fela, hodún sul tul siri fela, hoóde iín no gorá foribó. Ki ki? Tasakhut no tottora foribó, ekká ekká cókuwa no diya foribó, ar ar thenínnoré gunáttu basa raká foribó. Toi iín óilde ki ibtilar sobor, sobor keéngori goríbo ibtilar mazé eéngori óre. Toi guná maf óiye dé óile keéngori óre istigfar goríba. Ere hokká mukaddima hoó foribó. Cúruttu óilde ki gunar mazé beggúne fore. Lakin israr gorón, gunar mazé, yiánor mazé israr tákon, daim tákon, yián muckil dé, yián golot dé. Ekkán. Ar ekkán hotá dé ki mujahara no gorá foribó. Ar mujaharar mazé israr no gorá foribó. Yá zobanar mazé, auzubillah, endilla beci ói zagói, guná gorér, gunar mazé israr asé, daim asé, aró mujahara gorér, mujaharar mazé yó daim asé, auzubillah. Yián no gorá foribó ekkán. Ar ekkán hotá dé ki, muhbitatul a'mal buli hoó. Guná goríyóre nizot insánottú duriyóre toba gorí fela foribó, istigfar gorá foribó. Lakin hodún bála ham gorí keéngori? Hodún hamot fore dé ziín niki íbar bála hamor suwab ín borbad gorí fela. Na, ziín niki riyat dilla, ínottú basi táka foribó. Ar ekkán ham dé ki, hodún gunáye ziín niki Ibnul Qayyime kitab mazé nokol gorér, hodún salafus salehor hotá. Hoóde ekkán gunáye mumkin manúic uggúare jonnotot gólai fare, ar ekkán suwab mumkin manúic uggúare jahannamot loi zai fare. Keéngori? Endilla aks ká añí tuáñra zana di. Ekkán guná goijjé masalan, íba ek tobka lami dóniya, guná yiánor azabottú doraite doraite, ekabottú doraite doraite, toba goitte goitte, bála ham goitte goitte goitte, ek tobka lami diya baade íba toba goitte goitte aró hát tobka or mikká zai fare. Etolla íba aró monzila beci óiyore íba jonnotot gólibo. Ar hodún maincé ekkán suwab goijjé dé óile, ek bosór hérom etikaf boiccíl, iínor ikká elan diyore etimad gorí, zedún guná asé, kobira guná, sogira guná, beggín goríyore borbad ói zagói, ekkore hálak ói zagói. Toi etolla insánottú endilla gorí no táka, bal dora dora táka foribó, nafsul wakt Allar uggúa muhabbot raká foribó dilor mazé. Etolla Ibnul Qayyime kitab mazé hoódde, dil hoóde, kolob hoóde, istikamot hoóde, diyan cis loiyóre. Ekkán dé ki Allar muhabbot hár muhabbotor aguwa foribó. Dusára gán óilde hoóde kolobor mazé Allar amor edde nahir tazim táka foribó. Hondilla gorí en hoóre amoror tazim óilde masalan Allaye nomaz foribálla amor goijjé. Toi tuñí uzu bana boiccót, cúndor gorí óre uzu banor. Kiyólla? Nomaz foijjó fán. Tottú uggúa ihtimam asé, tottú uggúa hirs asé. Nomaz fori boiccót, cúndor gorí óre arkanor aníyore, wajibator aníyore, sunanor aníyore. Ibá óilde tottú uggúa dilor mazé uggúa amor yiánor tazim asé, ihtimam asé dé, zaga asé dé tolla. Endilla ódode nahir tazim keéngorí en hoilé Allaye honó ekkán cis mana goijjé. yíanor dháke nozon, yían nogoró no, yíanot félai de yíanor dháke nozon, ar yíanor mazé honikka foijjé dóile yíanoré kuruh gorón, bugd gorón, ar endilla Allar húrmot zodi ór tajawuz ói dóile gíra lagon. Iín óilde Allar nahir tazimor bútore. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Toi endilla ziín zattún tákibo, ítar kolob mustakim tákibo. Endilla ódode hoódde hoddúr zaire kitafor mazé, hoóde kolobor mazé hoóde zoñr fori zagói, zoñr hái zagói. Ki loiyóre? Hoóde goflotor zoriya de, gunár zoriya. Toi e zoñr ín keéngorí loi zaibagói? Hoóde istigfar de toba, ar ki zikir loiyóre. Etolla buli hoódde kolob hoóde tin kisimor, tin cokolor, tin no. Ek no mazé óilde, ek cokolor óilde, ek kisim óilde iman timane purane, khali minal iman. E kolob inor mazé cóitanni gór bañdí táikke ere. Ítare waswasa diya no forer, íte waswasa diya no forer, endilla ói zaigói, endilla borbad ói zaigói. Yían ek kisimor kolob. Ar ek kisimor kolob óilde iman asé íbar kolobor mazé, lakin kessú kessú cahawator mazé, cubuhator mazé foijja, ín gúrer ere. Etolla cóitanne keéngori kessú waswas de, to manúic íba ín loi lorair mazé asé. Íba ek kisim. Ar ek kisim óilde zibar kolobor mazé niki iman bóraiya asé, furaiya asé, imanor nur asé, cóitanne ere waswasa dito no sa, dháke zaito no sa, kiyólla imanor nuror foóror mazé furi zaiboi de etolla. Zeto dháke zai eto imanor nur loiyóre furi zagói cóitanne. Iín óilde tin kisimor kolob. Toi añára ikká mazé ót faidde zikir hoóde ín insanolla hondilla muhim, hususan insanor kolobolla hondilla ahammiyot. Endilla zodi Ibnul Qayyim kitafor mazé zikir gorédde hoddúr zaiyóre ekkán bicí cúndoijja, bicí muhim hotá zikir gorér. Hoóde Allaye hoódde Kuranor mazé, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Baade arekkán ayator mazé hoóde, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، كثيرا كثيرا buli hoiyé. Arekkán ayator mazé hoódde, فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، أشد buli hoiyé. فقيد الأمر بالذكر بالكثرة والشدة. Hoóde kiyólla? Hoóde zikiror amoror hoóde ki loi takyid goijjé? Kasrot de cídda. Hoóde kiyólla? لشدة حاجة العبد إليه. Hoóde bondattú bicí cedid hája asé hoóde zikirolla. Etolla. Toi añára te ehón zikiror ihtiyaj de insan, yían ót faiyí. Toi zikiror faida ki ki hoito saile, Ibnul Qayyim ere bout faida kul zikir goijjé, bicí faida kul zikir goijjé, kintu hudún bicí muhim faidar bútore cóitan dur gorí. Yían foóila faida zikir goijjé. Allah razi ó. Ar kolobottú fercani, ham gam, tension ín furai féla. Ínor zagat ki ane? Kúci ane. Endilla ódode kolobore, badanore doro gore. Endilla bout hadisor mazé zikir óiye, endilla Rosule wosiyot goijjé de asé. Ar endilla ódode cokolore foór gore, insanor cokolore nurani gore. Endilla ódode manúic zibá niki zikir gore, íbar uggúa háiba táke. Íbar uggúa halawa, uggúa forfoitta ódde, nadara ódde endilla ó. Allaye ódode zikir gore de íbare muhabbot gore. Ar baade ze manúic gán niki zikir gore, íbar kolobor mazé Allar uggúa háiba aizagói, ito háiba íne íbar hefazot gorí raké gunáttu, endilla hórafittú. Endilla ódode zikiror zoriya insanor guná maf ói zagói, ínor zagar mazé suwab aizagói. Ar baade ekkán bicí muhim faidar bútore insane zeéttu niki rakhar ottór mazé, cántir ottór mazé Allar zikir goríbo, Allaye íbare cíddotor ottór mazé mone goríbo. Kiyólla íba zikir gorát asé de, etolla íbar nam, íbar zikir asmanor mazé hámica asé. Toi íba zeéttu niki dukkót maf foribó, íbar dháke tákibo. Toi íbar dua mail gile mottor íba dháke hísafe dua kobul óibo. Endilla ódode zikir gorér de kitab íbar mazé, hóde zikiror zoriya, hóde bonda hóde azabottú basi táki faribó. Kazalika endilla íbaror sekinat, endilla íbaror rahámot lame. Ar baade ekkán bicí muhim hotá, zikir gorér de manúic íba suwab far, ar ki íbar galiyan, zubaniyan, gibot namimottú dure. Kiyólla galiyan mocgul zikiror mazé etolla. Ar endilla zibá niki zikir loi mocgul asé, íbare Allaye sual gore de, Allattú mage de, ítarattú bicí de. Kiyólla hádis uggwá mazé aiccé de, zibá niki hóde añár zikir loi hóde mocgul, íba hóde yíanor zoriya íba magi no fare, íbar magattú hóde íba ki loi zikir loi mocgul asé, hóde íbare ki de? Mage de, Allattú mage de, íbattú, ítarattú bicí de hóde zikir gore de íbare. Ar zikir hóde yían bicí asán, yasir ebadotor bútore. Tui neçar mazé, boçar mazé, háñçar mazé, garir mazé, rastar mazé, beggíla zikir gorí, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Astagfirullah, La hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Beggíla asan, beci, beci asan zikir, beci azim faidar bútore ar hasanator bútore. Ar zikiror bútore, ódode zikiror faidar bútore insan dikor mazé no tákibo. Dikor mazé no félaibo Allaye. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Zibá niki zikirottú i'rad accíl, íbare ki goríbo de? Íba dikor mazé foribo de, íbar mazé, íbar zindigi dikor mazé tákibo de. Lekin zibá zikir gore, zikir loi fori táke, íbare Allaye e dikor mazé no félaibo, incállah, biiznillah. Etolla Cékhul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah íbar ekkán hotá nokol goredde kitab íbar mazé, íbar cágird Ibnul Qayyim rahimahullah íbaye hoódde, إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخل جنة الآخرة. Zikiror babote hotá hoódde. Kintu zikir hoódde yián ekkán Allar ikká ikbal ói zongói, tawajjuh ói zongói. Ar bade ekkán hotá de, zikir gora foribo, há, to, yani, buzurg óna foribo, أي واحد، أي مسلم, yani. Buijjó né? Fa,